I da ti pričam šta mi se juče dogodilo. Nećeš verovat, ne bi ni trebala pričam, ali zanimljiva je priča. Igram pokericu sa nekom seljačinom, neotesanom i lik mi onako na oči namešta karte. Ja gledam, ali recimo uvijek nosim karte sa sobom i od nekog trika, radio neke trikove, ostala mi 4 kralja izbojena sa strane, razumeš? I podelio lik karte, ja lagano idem za džep, kad sam izvadio karte i kad me šlog nije udario, brate. Ja gledam, mi igramo sa plavim kartama, meni 4 crvene karte u džepu. Ja, brate, vidno, onako iznerviran. On gleda, verovatno mislio čovjek imam loše karte. Kaže, popalio se da će me dobije lagano, ja jesi lud, brate, gdje je loše karte, imam 4 kralja, razumeš? Ali ne znam kako da ih ubacim, da se ne vidi da su crvene poleđine, razumeš, kako ih zamenim. I ništa, brate, ja kako sam onako vadio karte iz džepa, onako vrhovima prstiju, i dođem pre nego što sam izvadio iznad stola, i prebacim u plavu boju. I to ne samo jednu, brate, nego apsolutno svaku kartu ovdje prebacim u plavu, svadaš. I tu moj nivo stresa padne, laganini, brate, on krene da diže ulog, ja ga pratim, on baca pare, ja ga pratim, on sat, ja nemam sat, ja ga pratim parama, ubacuje ženu, decu, vikendicu, kola, ne znam šta će mi, brate, njegovi žena i deca, ali nije važno, pratim ja njega, laganini. Kažem, imam dobre karte, ko velim. Kad lik, brate, došlo vreme da se otvara, lik, tuš, jedna, tuš, drugi, tuš, treći, tuf, četvrti. Ja ne mogu da verujem svojim očima, on izdvojio 4 kralja, majmun. Ja za glavu, on za ulog, a sad kako da ubaci ovo, šta će s ovim? Vidjet će lik da je iz drugog špila ga biraš, mislim, samo dobijem patine da me ubije neko, ne bože. Ja šta ću, brate, tuf, uzmem i bacim poker kečeva, brate. Pokupim se, brate, sve sa stola, ceo ulog, ispadaju žetoni, ispadaju pare, vrata, što su me brže noge nosile i jebi ga. Od tad sam prestao i da se kockam, ne kockam se više, a zato sam sad pun para. Istinita priča, brate, istinita priča.